Ase ekaunti ya Kisii. Rituko ria rero nigo omoimereri bw'ekaunti ya Kisii omosubati Donya Doris Aburi anyare koba okoraa abagambi naboigo aba chief aba sub chief korwa ase ensemo eye iga ekaunti ya Kisii ase omoroberi bw'okoeneki ng'a babire gokwanera igoro y'okorwania na gokora chisegi chi'egenka. Okwana rituko ria rero chingaki batwara egeikaro ase ensemo eria ya Kereri. Nigo omosubati Donya Doris babwaterana amo nomoseneta omochore omosubati Ezio Kenyuri koaneki ng'a nigo babegete emerobori sene yogochia koaneki ng'a ngochia bare gokora oko chisegi chi'egenkani mono ase orogongo rwa Gusii. Oroboti orwo nigo rwariganigwa nomoriki oito Daniel Ontiri. Nase esukuru y'esekondari y'abaiseke ya Kereri y'egotoka ime y'ewodi ya Bobaracho, ase ebunge ya Nyaribari Chache ime y'ekaunti ya Kisii. Ase rituko ria rero omoimenere bw'ekaunti ya Kisii omosubati Donya Doris Bwaburi are omoiga nababwatani ao ao egati yabo abagambi nabakonyi babo bw'ogosiria na korwania chisegi chi'egenka nogosarwa kw'omwana omoiseke. Moiga bw'oigikeranwa nabarai ao ao egati yabo omoseneta omochore omosubati Esau Kenyuri, omo MCA we ward ya Bobaracho omosike Ibrahim Ngubo, omo MCA omochore omosike Dolphin Bwari korwa ase ecounty ya Kisii egati y'abarai bande abange. Gokwana chingaki echio omosike Donya nigo amenta buna abagambi mbabwate chigasi chinyinge. Echio bagokora, na mono korwa ase chinsemo bakora, na igo kogania nkororo gw'okobaika ang'e, na korigia chinchera barabakonye erio koeneke buna bakorire emeremo yabo boikeranu. Leo nikaamua kama mama county if we meet the chiefs they feel part of us kwa politics you must be connected with the people ndio ile kazi unafanya ieleweke lakini ukijitenga ukae kando muache na machiefs wakae kando hata wao wana feel kweli tuko na leaders as much as ni, ni time kuna mambo na time, kuna mambo na resources na kila kitu, lakini tukijitolea muhanga tutajaribu kupata jibu, tusaidie watoto wetu kutoka mimba za mapema. Watoto wanadanganywa, people living with disability wao wakikuwa defiled ni kwa lazima na ni kwa nguvu na lazima hiyo kazi iche. Ase ensemo ende omosike o Kinyuri nigo amenta buna ogosarwa kw'omwana omoiseke nobounereria bwe chinchera ao ao. Nigo biabeire egati y'ebinto biria biagenderere koira nonya nokomentekana kw'amang'ana y'okwambokerania kw'ebinyinyi bw'enyamareo. Na igo kogania nkororo gw'okorwania esegi iga boigo goika ang'e baria tayari banyorire ebinyinyi ebi iga. Ningependa kuwaomba vijana wakati huu ambapo tuna sherehe nyingi nyingi hapa na pale, wajikinge, afya yao ni muhimu. Mimi kama e, memba wa kamati ya seneti ya afya, ningependa kuwaelimisha watu wetu kuwa tupimwe ili tujue hali yetu, na wale wenzetu ambao wanatuzunguka wasiweze kuwa, kuwaonyesha unyanyapaa wale ambao wamekushaugua virusi hivyo. Tumeweka bill pale eh, assembly yetu ya Kisii, kuna kitu inaitwa Child Protection Policy na kuna ingine inaitwa the Gender Bill. Zote zimekuja pale na tunazing'ang'ania kwamba tupate kupata njia ya kuprotect wanawake. Eh, matters femicide tumepata wanawake wetu wengi sana wanauliwa kwa nyumbani huko nyumbani, lakini si wanawake peke yake, because nimekuja nikapata vita si za wamama, si wazee wanapiga wamama peke yao. Nimepata kuwa wamama pia wanapiga wazee. Unapata mzee ameenda akanemewa kidogo akakunywa yake, wanakuja wanapigana nyumbani. So what we are preaching for these 16 days ni tukue na mapenzi nyumbani. Mapenzi tunataka kupigana lakini tupigane na mapenzi, si ile vita ya mangumi. So wanapokuja nyumbani na ikuwe bahati mbaya wapate mimba, wakirudi kwa shule hao wataendelea na shule, masomo yao itakuwa imekatishwa na hatutataka mambo kama hayo yafanyike. Ase ensemo ende abagambi nigo bamenta buna esegi iga nenkong'u ase ebinyoro, na igo mbaganetie okobwaterana erio koenekia buna baikereire ekerengo eke iga. Tunapojaribu kufanya jambo hili, wale watu ambao wanastahili kuungana na sisi ili kutuunga mkono tuweze kufanya pamoja wanakaa mbali. Wananchi wengi pia wamejiweka katika jambo hili na kusema kwamba Mwachamila ni mtumwa. Ndio sababu tunasema watu wengi waende kanisa, watu wengi waende makanisani, ndio wajue ya kwamba akipiga mke ni pafu yake anapiga. Omosike Donya nigo agenderere koba ase omositari obosio korwania esegi iga, na igo gokwania nkororo egati y'abarai korwa ase ekaunti ya Kisii nonye Kenya engima komobwatesia erio koenekia buna ekerenga kiaye giaikeranirie. Aiga nigo agocha chingaki boigo ababwatani ao bagenderete nesegi inse y'amatuko ikomi na atano na erimo, gose 16 days of fighting gender based violence, boigo namang'ana female genital mutilation, FGM. Nkorobotera egeteseni kia Getembe korwa iga ase ekaunti ya Kisii, riterene ngorokwo Daniel Ontiri.